Abdel, Uncut, Aha. Mo pa kone ki Aha nou pou koze, me selman ena enn zafer mo siper, siper pasione zordi. E fransman, mo langaz enn tipe indistriel. To pasione oubien to anmerde? Pa parey sa. Bro, bro, inkrwayab. Mo soule la, kot mo ete la. Sa zafer Wakashi la. To fer mwa krwar ti bizin sa distans la, matlo. Me mwa, tou dimoun parey kouma nou la. Bon, si mo pe anvi dir bann kiksoz, me malerezman, non, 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 langaz lor video la. Me tou Morisien koumsa, tou Morisien koumsa, kot nou ete, nou, se enn dezas. Se enn katastrof extraordiner. Pa dir san presedan, parski tou minis pe dir san presedan, san presedan. Ah, me fini la, deza bato finn Angel One, problem an 2011, Benita, ek so diri, ek so tou zafer, ek so petrol, 3 zour. Bien zere. 3 zour ti pran pou tir zafer la. Isi, to ena 12 zour, 12 zour ki mo pe tann de trwa konnri, mo dir li koumsa, konnri, hein. Enn, mo tann dir pe bizin atann konpagni lasirans ki pou dir. Deziem, pe bizin atann, se pa Panama ki pou dir. E sa Panama la fos, hein, get sa. Di moman enn bato rant dan tou teritwar nasional. Ok, sa 12 nautical miles la, san permision. Me ou gagn drwa engage sa. Ou pa kapav demann permision. Si ou reflesi, nou al enn tipe pli lwin, nou al enn tipe fason enpe pli drastik, kouma to pe dir. Enn bato pe rant dan to teritwar, pa kone ki li pe vinn fer ver to resif. Sa ki mo konpran, mwa, to deza, to kapav avoy de trwa kout kanon, pi kraze laba osi, si bizin. Absoliman. Si bien bizin fer, pran to elikopter, ale, desann lor so elipad, desann ek to larme, ek to komando, sezi bato, gete ki pe arive. Me Moris, nou pa kapav kontign, kouma dir ankor, non, nou paradisiak, nou pa pou ena atak teroris, pa pou ena nanye. Dan fason parle, kouma to pe dir, to fer enn difamasion, to pe avoy 12 gard, enn dimoun ti lakaz 3 er dimatin. Aster enn bato 300 met, avek enn rant dan to teritoryal, enn ti bato Coast Guard si al gete. Ou pa kas latet. Ni to elikopter pre dan lesid laba, wi, Plaisance. Plaisance. Ni to elikopter, ni to bato Coast Guard pa desann, pa al gete. Li inkoeran. E sa ki pli anwiyan ladan, nou trouve, par rapor ek Covid, gouvernman pa pe konpran kouma pe kominik kouma bizin. Right? Kouma Jagutpal, 1 minit, high perform pa'nn done, dan mem sesion, apre 5 minit, li'nn done. Manipilasion, manti. 1 minit, Jummai pe dir koumsa ki li pa konpran back and list la, kouma sa inn deroule, me apre to pe trouv email, me zot pe dir X, apre la pe sanz version, pe vinn Y. Me se sa ki malere pou le MSM, parski malgre ki, kouma dir, zot de bonn fwa, zot vreman azir de bonn fwa, me lepep pou ena difikilte krwar zot. Wi. Se sa ki malere ladan. Parski sa movez kominikasion la. Movez kominikasion, pa bien konpran, pa bien konpran zot koumsa, e par ignorans, par zot bet, zot nouvo, zot novis, ou tou sinpleman, ben, telman zot rod kouver, kasiet apre, to pran enn koz enn manti, enn manti, enn koz enn lot manti pou kouver enn manti, e ale koumsa. Yeah, yeah. Alor, kouma enn fwa mo dir twa, dan nou bann deba, mo trouv meyer fason, si MSM ena enn problem, vinn avan. Come clean, just come clean. Avan ki lapres atak ou, avan ki lopozision atak ou, vini, vinn dir, e vini, vinn dir, eski ou'nn fer enn erer? An angle, koumsi Navin Ramgoolam, toultan li dir bann zafer an angle, dir koumsa, to still the thunder. Sa ki bizin fer, di moman to'nn vinn ek laverite, be dimoun la, ale. Transparans, se ki ou pa kapav nanye. Li prefer ou dir li fran, ki dir li fos. Non, me pa korek. Me kameramann ou li. Enn mardi dan parlman, li dir koumsa, tou under control. Tou korek. Bato la pa pe koule, se enn stratezi. So landime, petrol la inn large. E PCR aparaman pe telefonn Coast Guard, pe dir bann la, get sa, ena mazout pe sot depi dan matos la. E sa ki malere la osi ankor parey, e dir non, dimoun pe fer fake news, bann video Photoshop, wi, me se sa. Pa sa, non, me se boukou, boukou komanter finn al lor Facebook osi, parski bann informasion inn pase lor WhatsApp. Me gouvernman inn vinn demanti sa. E zis so landime, ena mem soz. Yeah. To kone, ni twa, ni mwa, nou pa bann exper maritim, me sa pozision ki sa bato la inn mont lor resif ek lot kote li pe verse, pe rant peti a peti dan lamer, pe anfonse. E li kler ki so lakok ti pou desire, to ou tar. Li kler ki to ou tar ti pou desire. Wi. Twa minis Ramano, twa tou SMF, lapolis, whatever, pa pran elikopter, pa ale, pa al fer enn tour, ale al tcheke ki pozision. E si zot ale, mo krwar mo trouv enn video, enn elikopter desann lor bato la, parski ti al ses, mo krwar bann lekipaz, et cetera. Me zot pa trouve ki pe pase, zot pa tann lakok la pe krak, zot pa trouv enn, Sa ki pe arive dan so tol. To panse, bon, biensir, nou pe speculate. Enn spekulasion, kouma to pe dir. Enn spekulasion, biensir. Me, parey, fer dimoun pou spekile, so kalite spekulasion. Parski pa finn ena kominikasion kouma bizin. Si kan elikopter finn desann lor bato, ti ena enn ekipaz, bann zournalis indepandan, radio prive, whatever, ti akonpagn, ti lor elikopter pou desann, pou filme, wi, bato la kouma ete, vwala, vwala, vwala ki ena, vwala ki pena. Wi. Donk, parski ena sa spekulasion la. Wi, biensir. Finn pas enn tipe, enn ti sekresi, opasite. Wi, opasite. Pa to pou opasite, to pou ena spekulasion. Ki bann zafer Covid, et cetera, kontra ki'nn pase, parey, wi, opasite. Akoz sa, finn ena sa. E an tou ka, mo dir, mo trouv sa ridikil. E tou sa bann problem la, se pa ou kas sa. Pravin, sorry, hein, pa ou kas sa, hein. Mo kone ou pe fer, mo dir ou kas sa, ou depanse, mo dir ou kas. Sorry, sorry, sorry. Mo kone, la, pe fer erer la, la, pa ou kas sa. Se mo kas. Se so kas. Se nou kas, hein, 1,2 milion dimoun, so kas. Alor, mo panse, si zot ti vinn ti enn lalis, met li kelkepar lor enn website gouvernman, vwala, Parking Bicester gagn tan, vwala, Ducray Lenoir gagn tan, vwala sa. Parski ena sa bann zafer, kifer sa parlman pou poz sa bann kestion la? Wi, wi. Kifer se pa lopozision, ki MMM, E si pena leak, sa ti kone. Sa se enn. Me kifer bizin bann la vinn poz kestion? Se si lopozision de pa ti anvi poz kestion lor la. Wi. Popilasion pa ti kone. Wi, si ti ena enn alians, se pa enn alians, pa kone partou, parski zot pa poz kestion, wi, pa kone, me di si pa MMM ou PMSD dan enn kwin, whatever. E, me la, la, pa poz kestion, parski pa poz kestion, pa gagn repons, non? Wi. Transparans, transparans, manke, wi, enn, kouma dir sa, good governance era. Donk, transparency. To kone, good governance, transparency, tou sa bann mo la, se enn zis pe servi, e zis, se sa. Bann la, misie, zot kone, kan zot pe servi sa, they don't really mean what they say. Se zis lepep ki atas zot avek sa bann mo la. Me fransman, it's just throwing words out there. Li pa kouma dir, fer kouma dir to pe tronp, to pe tronp to partner, selman to ankor pe dir li je t'aime. Non, pa vinn, sorry, pa vinn anbet mwa la. Me dir mwa enn zafer. Kavy Ramano avek azan Daltaman la, mo apel li Sudhir, avek Minis Lapes. To panse resign? Ben, anfet, pa zis li. De minis bizin resign. Bizin resign, par lamour prop, bizin resign. E pou pa rann latas inpe difisil o PM. Eski dapre twa, ena enn diferans ant gagn pouse apre resign, ouswa resign de plein gré? Non, sertennman ena enn diferans. Me mwa, sa ki mo dir la, e kouma ti pou ete, parski nou swiv sistem westminsterien. Donk, ou mem, ki gran demokrasi ki ena dan Lenn, si zournal ti koumans ekrir bann zafer koumsa, atake, minis la bizin demisione, right? E parey, dan Langleter, bann zafer koumsa arive, landime, HP Lovely ti pou met li. Ti vinn demisione. Yeah. Ok, bon, se pa ou kone sa, me... Non, ou kone, ou kone, mo kapav konfirme. Alor, to, par bonn fwa, par lamour prop, to demisione, to fayi a to tas. Pa vinn trouv eskiz, dir non, lamer ti move, non, pa tann konpagni lasirans, pa tann lot. Ou pa'nn kone katastrof la kouma bizin. Demisione. E kouma dir, rann latas pli fasil o gouvernman e o PM, parski ena telman kiksoz pou li zere, wi, wi, lezot zafer pou li konsantre so latansion. Demisione. Parski ena enn argiman kapav dir ki, ekoute, sa problem la arive, me Kavy kapav dir, be, tourne, les mo zer sa kriz la, apre mo ale. Me selman, apre, swa li demisione. Li dir, li dir, be, mo la, parski kom minis, mo pa le les sa minister la orfelin, mo la, mo pou amenn mo ti kontribision, e mo pe dir, vwala, osito ki le soz regle, mo pe demisione. Li kapav dir. Li kapav dir, selman pou tann nanye ziska ler, selman la. Me se pa so lintansion. Pena okenn minis, okenn depite ki pou rod resign, demisione ou whatever, parski zot pa kapav rey o pouvwar. Sa, to panse, an term de gravite, to konpar Saint-Louis avek revokasion de Ivan Khaleeq. Anfin, li dir revokasion, me pa vreman revokasion, li parey mem sa. It's just a word, pa kouma ti dir taler la, je t'aime. Me, to panse, mem magnitude sa oil spill la avek Saint-Louis? To kone, kan to get fason popilasion reazir, to mem fason to reazir, mwa mem fason mo reazir, lot la, kouma dir, li quantifiable. Ok, 700 milion. Ok, nou kone konbien li pase. Ok, nou kone komision petet ladan, to dir 10 poursan de 700 milion, se 70 milion roupi, 400 milion roupi. Nou kone li quantifiable. Kouma dir, lamars de Moris ti pe dir, e zot tou vini kokin. Sa fasin li vinn inpe piblik, nou gagn informasion la. Sa pa ankor prouve si kokin ou pa kokin. Wi, wi. But it looks like finn ena Packo, whatever, ki gagn larzan, et cetera. Enn fason indirek, finn ena larzan finn transfere. Exchange hands. Maybe pa minis ou depite direkteman, me finn ena enn tranzaksion de koripsion, de bribe. Wi. Morisien pa ti indiferan, me ti, ok, likely. Me sa zafer ki'nn arive, Wakashio ek so petrol, finn atak nou teritwar, bizin dir dan enn fason. Wi. Sa, nou lekolozi, nou ekosistem touristik, nou Blue Bay so park marin. Donk, sa, tou Morisien ena. Wi. Sa, tou Morisien ena. E sirtou, tou bann ena kot sa, enn bann pli zoli park marin, enn bann pli zoli laplaz, Pointe Desnies, ki boukou Morisien pa kone, pa'nn ale. Wi. Mo'nn gagn lokazion al plizier fwa laba, nou bann ti kamarad, fer zot dekouvrir sa laplaz la. Yeah, siper sa. Be, kan to imazinn, to nepli pou al laba aster. Wi. To gagn laraz. E la, sa mari la, kamarad ti pe fer so video, ti pe dir, "Fala, kontan fer video selfie, tousala." Sa, mwa, mo dakor lor la. Hey, se pa kaz regle, pa ki ale matlo. Non, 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 non. Gouvernman pa pou debake pou ale. Wi. Pa pou debake pou ale. Me mwa, bann minis ki fane la. Ena enn servis. Li pa ki ale. Se mwa, to kone, to fer apel Pravind Jugnauth. Se mwa, mo sagrin Pravind, to kone. Sagrin. Parski ki fer, kouma explik twa, tou kaka ki lezot dimoun pe fane, pe tas lor li. Non, se sa ki le problem. Mwa, tou sinpleman, mo ti pou dir, get sa, to kone, mwa, mo konpran kifer sa lakwizinn la ti pti. Parski tou sa bann dimoun tou li la, zot pe fane grav. Get sa, pa kapav nek met tou lor Pravind Jugnauth. Enn premie minis, si, non, me si, wi. Kanmem, me se la, de leta la ki bizin ale. Se sa, me kan dimoun pe koze, zot pe trouv zis figir Pravind. Pa Kamano. Me si to met Kamano ek enn mask, to pa pou mem rekonet li osi. Non. Me le trik, se ki li antour li ek bann dimoun ki pe fer erer. Seeruttun, Collendavelloo, wi, aster Kamano. Me to konn enn zafer, aster, bon, ale, pou vinn lor la. Souvan nou koz sa, nou dir, nou ena servis sivil, nou ena fonksioner, nou ena PS, et cetera. Mo krwar li pa bon ki nou fer erer osi, ki tou zafer nou nek met lor le de minis ou depite. Tou sa lezot dimoun ki inplike la, ki so National Coast Guard, ki so SMF, ki so lapolis, ki so bann dimoun travay dan minister, kot zot responsabilite. Wi. Sakenn ena enn responsabilite, ki li PS, ki li PAS, ki li Chief Executive, ki li asistan minis, ki li attaché de presse minis, whoever, attaché de presse minis, bizin finn ena, inn trouve ki dimoun pe avoy foto, kouma bann peser pe pas par bato pe montre ki kapav ena enn problem. Li fer kominik sa, ena atansion, minis, minis. Wi. Nou bizin desann later, nou prop lizie, nou ki pe arive, e nou bizin agir par noumem, pa pou atann exper, lot, lot, sa ki ete. Wi. Fo pa krwar enn minis dan enn sitiasion parey, to asiz dan to biro, to krwar ki pe pase, e na vini. Na vini fer sa, biensir, pou gagn kapital politik, vinn desann ek so zoli, hein, se pa la, li pa la nou koudme. Wi. Apre, amenn so Google. Wi. Eski Kamano inn desann avek enn soz? Kouma apel sa? Binoculars. Wi, wi, wi. Binoculars. Korek? Alor, na vinn cheke, to konpran la? Eski Kamano inn fer enn zafer koumsa omwin? To ti pe get bato, sa ti rod Itali. Me, vwala. Alor, boukou ki travay, sa, mem osi, inn ale, inn al zis gete koumsa, hein, e par kont, zot inn tir kapital politik, wi, wi, sa. Epi, get, par exanp, get sa, Boolell mem. Boolell pe fer, kouma dir, gran katastrof. Wi, li ena rezon. Me depi eswaz de Wakashio, nou gagn de PNQ. Ok? Enn la ti lor pansion, enn la ti lor enn lot matos ankor. Bann ena boukou linportans. Me si Boolell vreman ti inkie avek sa bato la. Premie la, les li, parski li ti ena 4 zour, diferans de 4 zour avan. Me mo krwar le 4 out, mo krwar ti ena ankor enn PNQ, me li pa fer PNQ lor la. Me mintnan, si ou enn lider lopozision, ou ti bizin dir, be sa enn sekirite nasional, nou ti bizin gagn, parski imazinn twa, imazinn twa, si Boolell ti fer enn PNQ lor le 4 out, fer Premie Minis reponn. Me sa li on record, sa. So anything that happens after that, you're holding government to account. Absoliman. Me le trik, se ki Boolell pa'nn fer sa. Swa Boolell. Boolell. Fode met tou lor ledo Boolell. Lider lopozision. Non, non, non. Lider lopozision, lider lopozision, se li ki pran sa responsabilite la. Ok? Li, so rol, se hold government to account. Si li ti gagn Pravind Jugnauth on record, tou sa ki'nn deroule, poz bann kestion par rapor sa Wakashio la. Apre, lerla Wakashio inn koumans devlop lesans, nou ti pou ena enn lot vi de la sitiasion. Me li pa'nn fer li. Swa Boolell pa ti panse ki vreman national security, aster la li fer konferans de pres, kouma dir, gran, gran peto, ouswa, dezieman, li pena kalib pou et lider lopozision, e sa kwa to kone, sa kwa manier sa mem, sleepy boo, right? Ouswa trwazieman, kareman, ou pa ou plas, kit sa pou Shakeel. Non. La, to pe fer larzan kareman pou Shakeel. Non, mo pa pe fer larzan pou Shakeel, me kan to get dan tou sa la, plito gagn zafer avek enn zenn ki dinamik. Get kan Shakeel koze, li pa donn letan li. Li dan so loto, sofer pe kondir, li pe fer so ti live trankil li. Me he's on the point. Me ou Boolell, ou bizin asize, ou bizin atann, premierman, ou lider fini koze, ou bizin atann Bérenger fini koze, lerla ou atann Xavier fini koze, lerla, je me rejoins aux trois leaders. Yo, bro, eh, an mwa, non, pa vinn badinn ar mwa. Me se seki malere, kouma ti dir, koumsa lot fwa la, nou fer sa analiz la, me atann, li inpe drol ki Boolell eli, inn ena pa'nn eli de fwa answit, konsekitif. E kouma li ki vinn koz avan, apre Boolell ti koz par deryer li apre. Parski li pa pe make sense. Parski non, me Patrick Assirvaden ti explike. To kapav lider parti, me defwa to pa'nn eli. Wi, me Patrick Assirvaden ti explike, nou bizin bann konpetans, pa zis dan parlman, me biensir, nou bizin draw on the experience of the people outside. Wi, me finn met Boolell, le parti. Le parti finn met Boolell dan enn pozision segonder, to pa mem dan li twa. Li pa 100 % fotif, si le parti inn desid koumsa, nou res deryer twa, nou bizin vinn divan. Wi, wi, wi. To konpran? Alor, li pe sibir, li enn, li enn otaz. Li enn imiliasion pou li. Wi. Li enn imiliasion kareman pou Sa ve dir, Boolell. Sa ve dir ki to ve dir, Parti Travayis pa avoy imiliasion vinn lider lopozision la. Vreman? Non. Ti ena, wi, ti rimer, ti ena ki pou enn kasir, Boolell pou al enn kote, e non, me li pena, kouma dir an Espagn, li pena cojones. Me li pena cojones dan sa lanvironnman, dan sa sirkonstans la. Wi, se poukwa kan li finn vini, parti nouvo, akoz sa, bann zenn, li diferan. Pou Covid, li ti an retar poz kestion. Ok? Mintnan, pou Wakashio, li an retar pou poz kestion. Dakor, ti ena PQ lor Wakashio, lerla Kavi Manu ti dir, everything under control. Me, fransman, Boolell, he's something that he needs to go. Backbencher, whatever it is, he needs to go. He can't be leader of opposition. Li pena kalib la. Ok? Petet ankor. Ena plizier dimoun ki'nn eli dan Travayis la. To ena Boolell, to ena Shakeel, to ena sa zenn, kouma sa apel dan Mahebourg la, mo pa pe gagn so nom. E ansien prezidan so John, to ena Assirvaden, to ena Osman Mohamed, e Ramphul. Le zenn Ramphul la Mahebourg. Wi. Me se zot tou, le parti, so lider ou whoever, zot inn deside ki se Boolell ki bizin et lider lopozision. Ok, ok. Me se enn desizion. Ok. Me bann la ti kapav dir, wi, Boolell kapav ena seniority. Wi, kapav ena pli boukou seve blan ki Shakeel. Wi, me se pa koumsa to get seniority. Ok? Si zot trouve non, Boolell ena enn tipe bout de souf, li fatige, swa so dernie manda, whatever. Le parti ti bizin dir, nou les Shakeel fer lider lopozision, nou les John Ramphul fer lider lopozision. Poukwa pa osi, nou les Patrick Assirvaden fer lider lopozision, parski li inpe pli vociferous ki Boolell. Yeah, absoliman, absoliman. Anything but him. Me selman, le trik se ki, kisannla deside, se kwa le PNQ? Sa ki bizin find out. Me le PNQ, who decides on what topic to ask the questions? Ou pa nek asize dan enn weekend, dan ou vila par la, ou pe kas enn poz, ou pe bwar enn whisky, lerla dir, mo pou koz lor la. Non, ou bizin swiv laktialite, you look at what's going on, ok? Ou bizin ena enn PNQ ki proaktif, pa reaktif. Parski si Boolell ti fer so travay, enn kou de politik li ti kapav fer, if he had the Prime Minister on record, pe say tout va bien. La nou pena. Wi, mo ti ena enn zafer la. Wi, PNQ, sa se enn bon zafer. Me parey kouma lopozision inn dir, ok, pou le bien du pays, bizin met presion lor gouvernman, fer gouvernman so travay, nou bizin ralie nou lafors ansam, sa kat, trwa parti la. Wi. E to pe met zis blam lor Boolell, e zis blam, anfin, vedir le gouvernman, se ki so de minis pa a la oter. Me ki li Duval, ki li Navin, ki li Boolell, ki li Bérenger, ek zot parti. Ki zot fer, sa 12 zour la, zot osi, pou fer sa ki ena pou fer, pou prepar sa katastrof la zordi. Zot pa kapav vinn dir, non, pa nou ki gouvernman, bannla ki gouvernman. Be sa, petet asize pe kas lepoz, samem ki zot fer. Les bato la gagn tou problem. Apre, aster, nou osi, nou servi kapital politik lor la, to pe servi mo lamer, wi, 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 to gagn tou kapital politik. Ofet, li paret koumsa, li paret ki bannla dan zot leker pe anvi kiksoz arive, zis pou zot kapav rant o pouvwar, pou zot bien personel. Wi. Zot ti bien kapav roll up their sleeves, wi, zot ti kapav dir, Premie Minis, zot ti kapav fer kiksoz. Parski Boulette, sa get PM pa tre lontan, mo'nn oubliye pou kel zafer sa, mo krwar. Mo krwar, ah wi, sete kes Arvind Collendavelloo ek 700 milion. Wi. Li al zwenn Premie Minis, e Premie Minis mem ti apel li. Defwa, li zwenn Premie Minis, mo oubliye lot la ki ti ete, me sa ena Premie Minis ti apel li. Wi. Me li, sa zwenn Premie Minis pou enn zafer, mo pa pe rapel exakteman kwa, hein. Mo krwar sete pandan Covid, bann zafer ti ouver sipermarse, bann zafer lekonomi. Sa bann foto kot to trouv Boulette ti lipie lor lipie dan biro Premie Minis la. Ti ali, Shakeel, de trwa lezot zafer. Kot bann ti... Mo krwar Shakeel osi ti ale. Wi, li osi ti ale, me Boulette ti lipie lor lipie. Kapav al get PM, parski ti ena enn topik spesifik ki ti inportan pou zot koze. Wi. Sa kat lider la, anfin, trwa lider ek lider lopozision. Pa'nn pran randevou, pa al asiz ar minis, Premie Minis. Problem pou ariv lor nou, si to pa fer. Me partizan enn kote. Get mwa, Navin Ramgoolam, mo ti fer sa, dan 2 zour mo'nn fer sa, dan 3 zour mo'nn fer sa. To ti bizin fer. Aster, to vinn dir, lor disab laba, kouma dir, Sandra Mayotte, so lipie dan disab. Non, so lipie dan delwil. Non, se dan delwil. Me aster, Navin Ramgoolam, to vinn dir la, devan tou dimoun, lor zournal, et cetera, lor bann radio, lor bann web TV, be mwa, kouma ti Premie Minis, mo ti fer sa. Parski la, bien bon de fer sa. To ena lexperyans, to ena konpetans. Eski to met li au service du pays? Non. To osi koupab, to osi koupab, to pa koupab, twa, hein. Non. To osi koupab. Non, mo konpran, mo konpran. Ay, e se ipokrit, sa ki to fer, to met nou pei an peril, twa osi. E pandan Covid, bann la vinn dir koumsa, mo ena boukou kontak aletranze, mo fer boukou isi aletranze, mo ena boukou, ah, be, si vreman ou ena tou sa kontak la, be kifer ou pa'nn vreman servi sa bann kontak la? Fode ki kamera lor ou pou koze. Voilà. E kifer fode ou asiz dan sa fotey premie ministeryel la, lerla ki pou fer sa, me ou pa sinser. Non. Pa sinser. Non. Me sa, se, ou kone, se enn, sa nou dir, oh, parfwa, none of this makes sense. Me se ki, everyone is responsible for this. Ah, absoliman. Alright? Li apel sa an angle enn clusterfuck. Absoliman. Ok? Me ou pa kapav nek pwint enn sel parti. Ah wi. Ok? Eski things could have been better? Of course. But it should have been done more on a partnership ant tou parti ti bizin get together. Non, fransman, hein, la, ou kone, se Morisien ki pou pey le kase. Ou kone, kouma ti pe dir taler la, pou Saint-Louis, ou pak enn blister, ena dimoun pe gagn pran miliar. Kapav quantify. Me pou reverse sa bann lefe lekolozik, ou kone, tou dimoun pou trouv delwil lor lamer, that's one thing. Me selman le trik, se ki sa lavi marinn anba la, ou kone, ou asfiksie. Me pa zis asfiksie, me ena sa bann kemikal dan sa delwil la. Sa bann kemikal la, kan li melanz dan delo, ah be, sa enn big issue. E boukou bann kamarad, se sa, e sa pou afekte sa bann koral la, e sa bann kamarad ki pe fer volonter. Donk, mo anvi dir zot fer tre atansion, parski zot pa realize sa lafime diesel la. After a while, it gets into your lungs. Ok? Kan pe tous bann zafer delwil, et cetera, fer tre atansion, parski li enn zafer nosif terib sa. Ou trouve? Me la, kouma nou pe trouve ki gouvernman inn pas enn list de requirements, pe dir bann dimoun pa rant dan bann restricted areas, et cetera. E mwa, mo trouv sa bon. Twa, ki to panse? Parski nou fek gagn sa diskision la zis avan nou koumans video. Aster mo partaz enn tipe to lavi. Me lafason ki to lir gazet la, mwa, kouma mo lir sa lot fwa, mo dir, tou Morisien pe desann lor terin, aster pou donn enn koudme, twa to vinn dir, eh non, pa desann, pa desann, pa vinn, pa vinn laba, restricted area. Wi. Deza nou deza merde kot nou ete. Me wi, dakor, to get, si to explik sa dan enn fason pou dir, par exanp, ena enn problem, si delwil la, la, ou mars lor la, li rant dan disab, li pou agrav lesoz, ti finn explike. Wi. Me an mem tan, explike, dir kifer zot pa vini. Minister ti bizin vini osi vinn dir, nou bizin bann volonter, pa zis bann ONG ki ti bizin dir sa. Wi, wi. Nou, minister, nou pe dir, bizin bann volonter, selman rann enn servis, tel met, whatever, res laba, laba bann la pe atas seve, laba bann la pe atas lapay, vinn fer sa, vinn donn enn koudme. Apre, wi, pa kas latet, kit swa nou, SMF, Coast Guard, plonzer, nou, nou pe al met sa lor lamer. Wi. Kominik li, explik li. Wi. Me pa fer, koumadir, fason, koumadir, zot dir, koumadir, parey enpe kouma Covid la, enpe diktater, pa fer sa, pa vinn la, misie. E la, se bann lezot partizan lopozision kapitaliz lor la. Wi. Wi, aster pe vinn dir nou pa gagn drwa, diktater, pe anpes nou vinn donn koudme pou sov nou pei. E tou Morisien. Emosionel. Emosionel la. Sa ki ariv nou lamer, tou Morisien, mem sa ki pa res laba, pa res lor laplas, pena pie dan dlo, se nou pei, se nou lamer, nou touris ki pou afekte. E sa pou afekte pou plizier zane. Parski it's the whole South East Coast. Absoliman. Aparaman, se vag la pe amenn sa ziska Ile Cerf. Sa pou sagrin si sa zot zil, Sa pena irreversible. An tou ka, Mister Caamano, ou pou rant dan listwar Moris kom enn lezand. Sa, fransman, kone, fransman, to dir, Ravi, mo pa kone si pa ou kapav, me kit pei ale, papa, ou. Parski ou pa pou kapav mars lor sime la. Fini la. Fransman, ou panse ou bann kamarad pou sa kou, pena la, pena, pena. Me kanmem, sa ki bien, bien, sa ki mo trouve, enn zenn politisienn de lopozision, Joanna Bérenger, li desann lor terin, li met lame a lapat. Wi, wi. Wi, bien vit, ok. Wi. Lamazorite lezot politisien, kelke zom osi ki dan lopozision, desann zis pou al gagn media coverage. Sa, mo trouv sa drol. Zot tou diboute kouma dir Avengers, pe tir foto. To ena Saoud Team, to ena Ramphul, to ena Aster Valen, to ena Esman Mohamed, to ena Navin Ramgoolam, to ena tou sa dimoun la, hein. Ek boukou lezot pa mem desann. Wi. Ena inn desann pou al fer kapital politik, pou al gagn kouvertir mediatik. Me sapo a Joanna, enn mama, wi, kit so zanfan avek kikenn, li ena enn koudme. Wi. E sapo a el, e mo panse, si li kontign koumsa, li pou al tre lwin an politik. Wi. E to la TD18 osi, ti laba, hein? Ah, TD18, parey. Se mwa, li pa apar, hein, li. Wi. Kan to get so foto, li siper apar, koumadir de akter, li met laba. Wi, wi. Right. Bon, wi, ti ena kelke foto bann MSM osi, me kwa, ti ena minis de finans, ti ena Sandra Mayo, ti ena kelke personn dan sa foto la, L'Express ti mete. Wi. Ba, pe dibout, pe tir foto. E mem zot met mask, to trouve zot pe riye, hein. Wi, wi, wi. To trouve dan sa lizie la, enn expresion vizaz, wi, zot pe riye, pe tir foto. Ba, voilà, dimoun pou zize, hein, Joanna Bérenger, sa ki zot pe fer. Wi. Voilà. Se mwa, mo bizin mansione Tina Chiton, li met lame dan lapat. Ok. Paret, mo dir paret li met lame dan lapat. Non, ki sa li laba, so linz ti inpe sal. Wi. Ti ena degout delwil, ale. Non, ale, ale, ale. Non, li pa kouma bann delwil, kan to manz enn baza, li gout delwil, li koule, non. Non, apre si, to kone, Tina, vreman, kan to get sa ki li fer, dimoun kapav dir sa ki so anvi lor li, me mo swiv li tre pre. E fransman, pa zis lor Wakashio, me lor boukou inisiativ li pe fer, ki pa gagn coverage dan media. Li fer so prop coverage, li explike ki li pe fer, tousala. E fransman, mwa, mo deza dir dan bann video presedan, li tousel konpran kominikasion dan tou sa MSM la. Si zot tou ti fer parey, ti pou korek. Me bon, li it is what it is. Me ena enn lot zafer interesan, la nou finn koz lor Wakashio, ena kiksoz pou azoute lor la? Wakashio, non. Ki zot atann 12 zour, ena tou kalite eskiz, ena pe dir aster pe bizin atann Panama, pe bizin atann insurers ki pou dir. Non, nou fini koze taler la, komansman, non. Kan enn zafer pe reprezant enn danze dan to lagon, wi, to ena drwa fer sa ki to ena pou fer, destroy it, dan ki fason to anvi fer, riske amenn li lwin, to ti gagn drwa pran linisiativ ki ena pou pran. Se enn zafer de lintere nasional, sa. Wi. To ena drwa fer sa ki ena pou fer. E enn zafer lintere nasional, mo dir, pa pou ena nanye pou sa bann zanfan Morisien la, hein. Sa bann fitir zenerasion la, fransman, zot pou get sa ki ena sa pei la. Me bon, e se lavwa di pep, se lavwa de Die. Se lepep ki anvi sa, me pa pou kapav fer bel zafer. Lor enn lot not. Hein? Koinsidans, to kone? Delwil la pe fann inpe, kouma dir, sirkonskripsion, bon, nou dir, 14 a 5. Non, 5 a 14, 5 a 14. 14. Me, ale, la. Petet travay Bondie. Mo pa kone ki mo pou dir atann lor la. Ah, me se enn koinsidans, kan se enn pir Non, enn koinsidans, sa. Nou pa kapav dir karma. Nou pa kapav dir karma. Non, bon, deza, bann dimoun sa pe koz kategori la. Bon, on another note, on another note, Olivier Thomas. Right? Interesan sa ki li fer la. To swiv inpe devlopman, li anonse zordi li integre MSM. Pa etonan. Li pa etonan. Malgre tou sa inpopilarite ki le MSM pe sibir avek to ena Saint-Louis, to ena COVID-19, sertenn soz, kouma li pas komann, To ena, mintnan, Bwa Kachiou, pa enn gro, gro zafer ki fer gouvernman, nou bizin dir, pou enn rezon ou enn lot, inpe inpopiler dan lizie lepep ek lapres. Wi. Malgre tou sa, to ena enn zenn indepandan ki mintnan pe desid pou rezwenn le MSM. Wi. Be li avoy enn signal tre for, sa. Li ti kapav join MMM. Wi. Parski bann la, non, me lafors. Wi, li ti kapav join Travayis, li ti kapav join PMSD. Wi, me MMM ti trete de djoukal. Sa ki problem la. Ti trete de djoukal. Me Travayis, gaspiyaz, parski Travayis pa promot zenn. Malerezman. Sa nou tou kone. Malerezman. Non, me li ti kapav, enn, bann la pa pe akeyir li, wi, petet osi, malerezman, me li ti kapav kanmem fer enn ti presion, dir, non, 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 zot tou pe fer lafors, mo anvi ed mo pei, mo anvi join zot pou nou fer enn presion lor MSM ou whatever. Wi. Me li fer toutafe lekontrer. Wi. Mwa, petet sa ki pase la, Olivier Thomas, li deza pe avoy enn signal tre for ki pou arive dan 4 an. Ki pou arive dan 4 an pou eleksion. Wi. Mo pe dir twa, malgre ena boukou bann zafer ki fer le MSM inpopiler, parfwa bann problem de sirkonstansiel, ok, ki pa within their total control, sure, ok, as kouma zot pe kapav debrouye, zot pe kapav, zot pe esey debrouye pou tir le problem. Wi. Me it is setting the tone. The tone, what's gonna happen for the next general elections. Mo dir komie fwa, non? Mo dir komie fwa, si le soz pou al kouma li kontign ale, wi, so MMM pou res sa ki li ete, so PMSD pou res sa ki li ete, wi, so Parti Travayis pou res sa ki li ete, e zis Navin Ramgoolam, ek so bann lezot ti zafer, ek so bann ansien, mem ansien Armada, be, kelke zan pou zot pou eli. E zot pou bizin lopozision, pou bizin zot. E ki to pe dir ansien Armada, boukou dimoun kapav panse, wi, be, ki Armada to pe koze? Rapel bien kan ti fer sa foto remake la, regroupman. Anil Bachoo retourne. De trwa kou, Premie Minis, Navin Ramgoolam, ti mansione ki li ti kit enn, li ti, pandan so regn de 2011, ti ena problem de Angel One, pran 3 zour, me sou Anil Bachoo, sou dictatorship. Me dousman, dousman, to pe trouve li pe reanime sa vie lekip la. Wi. Parski ki fer, li pe anvi, to kone, le trik se ki, mo panse Travayis, e sa, to enn parti politik, to dir pei avan tou. Me to stratezi politik, se atann ki current government vinn otan inpopiler, lerla capitalize on anti-MSM feeling. Yeah. No, that doesn't make sense. People need to vote you because they think you could do a better job, not because they don't like the current. It doesn't make sense. Me mintnan, Olivier Thomas, mwa, mo donn li 100% rezon. Ki fer rant MSM, boukou dimoun online pe donn li enn hard time about it. Me sa ki bizin konpran zafer, premierman, nou bien kone, e li la, MSM donn sans zenn. Nou trouve dan Ok? Travayis pa fer sa, MMM pa pe fer sa, ni PMSD, PMSD se enn zafer klan familial sa, granper, papa, garson, ok? So, it's the same thing. Me mintnan, avek Oliver, li fer bann travay sosial, boukou li, hein, netway vil, et cetera. Avek soutien current government, se bann dimoun dan nimero 20 ki benefisie la. Ou trouve, zot gagn so soutien. Wi. Me mintnan, pou ena enn sanzman. Se sa ki dimoun pa pe realize. Parski get konbien fwa Parti Travayis ti o pouvwar. Konbien zot inn fer pou nimero 20? Zot pa fer boukou, hein. Me se seki dimoun bizin konpran. Bizin pa, politik, se pa enn zafer pou et emosione, kouma dir, ou pe support Liverpool oubien Manchester, oubien ou pe support Shah Rukh Khan, se pa Salman versus Salman Khan, se pa versus Aamir Khan, se pa ki ete. Se enn lot zafer, this is business, hein, this is politics, this is business. Donk, ou pa kapav mor pou MMM, oubien mor pou MSM, oubien mor pou Travayis. Bizin fer sa ki ena pou fer avek kandida. Bizin vot kandida ki bizin, parski li kapav devlop landrwa. Ou pa kapav vot, kouma dir, non, be nou MMM, ale vini, ale, lane ale, lane vini, nou pou vot MMM, zis ek nou. Toultan tom dan lopozision, e lerla nou pey, nou sibir sa. Parski vot sa, vot kouma bizin vote, parski pou landrwa. Yeah, parski konpran enn zafer, se ki, mwa, anfin, biensir, nou tou kapav ena enn pwin de vi lor la. To apel Nilen, to, Venkatasamy? Yeah. Ok? Ki li ti dir li? Zame li pou zwenn enn parti ki ena Navin, Pravin, Bérenger. Ok? Lavey eleksion, li zwenn MSM. Me so parkour ziska ler, ed ti dimoun. Mwa, mo lavwa ti dimoun. Abe, dan Mauritius Ports Authority, ki lavwa ti dimoun to pe ede la? Ah, ou'nn servi ledo tou sa bann dimoun la, pou kapav kazern ou, pou gagn salary lafin di mwa. E ou enn avoka ou. Donk, kan ou enn avoka, ou enn travay. Dakor? Me mintnan, kan ou get, kan ou parle ek Oliver Thomas, Oliver Thomas, to trouve ki li pa zis dir ki li anvi et nimero 20. He actually is doing it. E se sa ladiferans. Seki dimoun bizin trouve ena diferans ant enn dimoun ki vreman ena leker pou se sirkonskripsion, ok? Me apre osi, ou bizin konpar li avek bann lezot dimoun, kouma zot azir. Ou trouve, se poukwa mwa, mo wish Oliver enn good luck. Mo kone li pou fer bien. Mo kone o depar, boukou dimoun pou kritik li, et cetera, et cetera. Me lalong, kisannla gagnan? Se pa MSM, se pa Oliver, se dimoun nimero 20. Parski nimero 20 tro delese, ok, inn ariv ler pou enn reprezantan di gouvernman, e seki bon avek MSM, MSM, kan li fer devlopman, devlopman la deswit. Ar Parti Travayis, devlopman la, li bizin fer plezir sou lakantin, li dir twa li fer enn zafer, selman li fer li 8 an apre. Se vre, me mwa, mo ena mem enn informasion tre konfidansiel lor enn sirkonstans ki ti avek Travayis. Travayis ti amenn Competition Commission Act. Wi. Ok. E kelke bon provizion, me osi kelke loophole pou ki bann gran konpagni kontign fer lapli e lebotan. Ah, monopoli. Monopoli, oligopoli, plizier lezot fason. Alor, bann tied products sale, et cetera. Sa li konplike. Nou, GFA, nou bien sibir dan lindistri lasirans, sekter lasirans, avek enn marse ti inpe oligopol, kontrole par kelke trwa gran konpagni, e tre difisil pou le peti e le mwayin pou fer enn perse. Me nou lite, mo lite, e sa fer kwa? Plis ki 20 an, mo ankor pe lite. Wi. E mo pa arete. Alor, ti ena, mo al tou seminar, tou konferans Competition Commission. Ok. Ansien commissioner, nouvo, mem sa ki mem politik mintnan, Deshmukh, mo krwar. E mo al tou. Ok. E toultan kan mo ale, mo make sure, mo dibout, mo trap mikro, mo poz enn kestion, mo fer make sure, remark mwa, mo la, hein, mo la, e mo ena enn kestion konkret pou poze. Wi. E zot toultan invit mwa, parski zot bizin bann deba la, zot anvi tann deba pou gagn bann kritik pou zot kapav ameliore. Enn avoka ki konsey kelke gran konpagni, kouma pou trouv bann semin otour bann lalwa konpetision, li osi toultan invite dan bann seminar, konferans Competition Commission. Li trouve mo pe tape, mo pe ale avek mo bann kestion, li vini dir mwa. Bon, sete ant 2005 a 2010 la, premie manda Navin Ramgoolam. E Navin Ramgoolam, li vini dir li pou sanz mo lavi, Navin Ramgoolam, li koz demokratizasion lekonomi. Nou ta kare kare san zenn, mo dir alepok la, nou vote Blok Travayis 3-0, pa met diman deryer, parski nou bizin demokratizasion lekonomi dan sa pei la. Li dir mwa, to kone, malerezman, lalwa la koumsa. Sa ki to pe dir la, to pe bien dir, me selman pa kapav fer nanye, parski lalwa la koumsa, li pa permet Competition Commission azir pou vreman demokratiz lekonomi. Se koumsa, me zot pa pe fer nanye. Non, we, to kone kwa? Navin inn dir, ale, al amize, kontign amize. Mo donn zot ziska 2010. Se apre 2010 ki lerla mo pou sanz lalwa la, mo pou vreman fer travay la. Vwala kouma li ti ete. Vwala kouma lesoz ete. Apre sa, li vini parey. Wi. An 2005 a 2010. 2010, li vini, eta, wi, mo'nn eseye, me pa ase letan, 5 an pou fer demokratizasion lekonomi. Mo bizin ankor 5 an. Wi. Twa, ek sa ki mo kone lor twa, wi, informasion konfidansiel, e pa kapav de 3-0. Wi, si ti ena bon konpetision, ti ena gagn bon, se. Me ti ena cover craft, aret, aret kwa, bon, sa, se parey, wi. Bon, nou finn bouze, nou koz Oliver, nou koz inpe lor la, me mintnan, ki to panse lor soz, hein, lor sa meeting Roche la? Laflam, hein? Bon, inpe long, me pou dir enn zafer ki lor purchase enn property Langleter, li met lor nom PM so de tifi ki mazer. Pa ena okenn issue la. Wi. Zis kestion de, se bon, enn kestion bet. Of course, he has the funding to buy such things. Wi, me seki interesan ladan, sa misie ki ena aste terin la, kifer li pa met sa lor so nom, parski se enn terin 20 milion. Me kifer li met sa lor nom de tifi la avek Pravin, avek Kobi, kom ena zwisans? I mean, kifer li fer sa? Ah, bon, Lontan, mo pa kone, mo pa finn pase dan lakwizinn. Non, me interesan, non? Mo pa finn pase dan lakwizinn, pa pou lemoman. Ok. Bro, bann la pou met twa dan lakwizinn deor grat pwason. Ay, fer atansion ar sa. Ok. Non, me mo panse se sa ki dimoun interese. Se kwa, kifer mwa mo pou depans 20 milion? Ok, apre mo pa met sa lor mo nom, mo met sa lor nom sa bann zanfan la. Sa ki bizin find out, a ki mezir, kifer sa boug la dir, be, Pravin, vwala le propriyeter di terin, kontakte li, Pravin lev so telefonn, li dir, be, misie, mo anvi aste ou terin, vwala, mo pe transfer 20 milion dan ou kont, nou fer travay la serye. Pa ti pli bon? Be, anfin, sa ki Roshni dir ek mwa, enn tipe vag, mo konpran, mo gagn enn tipe informasion, me li pa 100% kler ki'nn arive, ki pa'nn arive, se pa mwa ki pou kapav reponn, petet PM ki bizin vinn explike. E mo espere, baz lor sa bann informasion la, bann dimoun ki dan parlman, dan lopozision, servi informasion ki Roshni done pou al poz kestion ki bizin, parski ena enn lalwa, unexplained wealth, ok? Of course, PM, lafami Jugnauth, ena boukou finansman, et cetera, et cetera. Et son investissement, et cetera. So it doesn't necessarily have to be from a political background. Voilà. Donk, zot ena pou vinn, voilà, la transparans. Li enn fakt ki koni, mo krwar, le PM, si li anvi gagn ankor plis kredi, li dir, voilà. Voilà, koumsa. Voilà ki'nn arive, voilà ki'nn pase, voilà kifer dimoun fer sa, voilà kifer nou fer sa koumsa. Wi. Kler. Selman, kouma nou pe dir, non, vreman, okenn rezon pou li donn repons osi, hein. Donk, wi, there is no, li pe pran prerogativ pou donn repons. Ankor, pou laform. Pou laform, lefe ki enn zenn PM, lefe ki li pe dir, li pe anvi fer sanzman diferaman, fer politik diferaman, wi, do it diferaman. Wi. Kominik ouvertman. Si ou ena sa property la, dir. Wi. E olie pou vinn dir avek lorgey e larogans e ego, pa donn okenn repons. Wi. Be humble. Mo pa donn okenn repons. Wi, wi. But for the sake of the country and peace of mind of the people of my country, wi, this is what I've got to say. Apre, si de la, to ti enn tipe thunder depi lopozision osi, se bon, tap lor la. Voilà, se sa. Wi. Pli, enn ti konsey de kominikasion, mo dir ankor enn fwa, donn dokiman la ou, vinn de lavan ek informasion la ou, pou ki lopozision ek lapres pa kapav tap lor ou. Yeah, yeah. Eshan Juman, to ti get li lor soz, to pe fer? Non, Eshan, mo pa gagn letan swiv, mo pa resi swiv so. Eshan, li koz, oh, wi, biensir, li koz lor sa zafer Wakashio la. Me selman zafer interesan, li ti koze. Li dir koumsa ki sa bann mask ki bann konpagni morisien ki'nn aste bann mask. Li explike ki avek tou so, they bought the masks, avek tou so customs, ek tou so bann taxes, li kout zot 10 roupi. Selman, bann la vann sa 70 roupi mwins. Ok? 1,95, 57 roupi. Me selman, lerla, zot vann sa 440 roupi. Me selman, Eshan amenn enn zoli pwin, li dir koumsa, be, si vreman li dan irzans nasional, me to bizin fer ant 500 a 2000% profi lor bann zafer la. La, dimoun pena mwayin aste mask. Kifer pa ti kapav fer sa bon marse, dimoun pa pe travay. Me li drol, li paret ki bann la pe fer boukou profi par rapor, se vedir pe profit bann kriz pou fer boukou de larzan. Komersan. Bann la ki pou dir komersan. Bann komersan, me biensir, bann komersan, zot bizin pran sa avek bann kamarad ki fer inportasion, bann Mango, bann Mix, Hyperpharm, bann pei ki amenn mask la. Sa ki vedir la. Me, kan li enn kestion demand and supply. Wi. Mwa, mo gete dan enn fason objektif, wi, finn ena enn abi, me si to pe gete zis pou sa zistwar la, li pa zis mask. Wi. Legim, to kone kalite ti vinn ser? Wi, wi. Pa zis legim, tou zafer dan sipermarse ti ogmante. Alor, wi, pa zis sa bann zafer mask la ki ena abiz lor difikilte ki lepei ti eprouve. Wi, me selman, sipermarse osi. Wi, selman, se enn diferans. Gouvernman pe obliz dimoun met mask. Me aster, si to obliz enn dimoun met enn mask, li oblize aste enn mask. Wi. Me mintnan, to pe met enn dimoun devan enn fe akonpli. Sa vedir li oblize met lame dan pos pou li aste sa. Me par kont, enn legim, wi, mo dakor, but there's no obligation. To konpran? No obligation, but to ti bizin manze. Wi, to ti bizin aste legim la. Wi, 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 wi. To ti bizin aste, mem si to pa pilchard, mem, konpran twa. E wi, to pa dir wi, avek lefe ki finn enn compulsion pou aste li, vedir Pa compulsion, it's compulsory. Wi. Se, voilà, compulsory, an obligation, wi, by law, e to pena leswa apre aste li, whatever the price. Apre sa, nou kapav met plis anvi. Wi. Mo pa mind. E sa, si zot ti fer, dizon, enn 100% profi lor la, E sa, to pe amenn mato sa pou 55 roupi, mato, 1,95. To vann li 150 roupi. Pa 440 roupi. Sa, mo bizin, mo pa kone si finn vann osi ser ki sa dan lepiblik. Parski mwa, mo gagn bann mask a 50, 60 ou 75 roupi. Wi. Ok, e nou pas komann avek enn lizinn. Ena boukou bann lizinn ki koumans fabrike a Moris. Ah, lokal la. Wi, serieusement, Artemis, mo konn. E ena Artemis, ena kelke-zin, ena bann ti design avek ti fer fashion, tou sa. Wi, wi. Alor, nou koumans fer bann zoli ti mask, fashionable. Donk, ena boukou o nivo lokal. Wi. Donk, however, se enn remark pertinan. Si enn zenn inn dir twa, inn koumsa, be, bann komersan la, bann inportater la, li ti gagn drwa fer li. Se sa, le malere ti gagn drwa fer li. It was business, ok? Eski zot inn abiz de la sitiasion kan dimoun dan enn sertenn difikilte? Wi. Most likely, yes. Wi. Ok? Me sakenn so konsians avek zot, sakenn pran responsabilite de zot konsians. Wi, wi, wi. Non, me to ena gard konsians a Moris. Oh. Ena parliamentary immunity, Par kont, seki gouvernman ti kapav fer. Ti kapav, avek tou bann lalwa ki finn pase, pas enn lalwa, dir ki to pa gagn drwa fer plis profi ki 50% ou 100% lor enn prodwi ki bizin pandan Covid, par exanp, mask. Ti kapav fer sa. To pe koz nou kamarad Yogida. Wi. Me selman Yogida, li dir koumsa, pandan Covid, mo fer de sort ki pena okenn pri ogmante, et cetera, et cetera. Me mwa, mo bann dimoun pe dir mwa koumsa ki sa bann grann sirfas reini la, ena zwenn li, li dialog ar li, pa dan lame vid, biensir, e ziska lafin lane pou tini sa bann pri la, la. Parski si to get bien, li pa'nn protez okenn pri la, zot pe blam sa lor depresiasion roupi. Me pourtan, ena bann sipermarse ki nou konn tre popiler dan Quatre Bornes la, e so bann pri pa'nn ogmante li. Wi. So, kouma parey, ou konpran? So, li parey ki, kouma dir, zot pe dir, zot dir enn zafer, me sur le terrain, pena nanye. E le trik, se ki li pa korek. Par kont, sa mwa, li ti, pandan Covid, ti vini, ti vinn dir, hein, e se pa konbien lanket ti fer, plizier, hein, de santenn lanket ti fer, ti trouv bann prodwi ki finn ogmante dan fason exazere, e finn pran bann sanksion. Sipozeman, li pran bann sanksion. Oh, wi, e avan mo bliye, mo anvi zis fer resortir, to rapel problem manganiz dan lesans, loto ti pe brile, ti enn ta problem. Yeah. E bann la ti demann Yogida si ti okouran sa rapor ki Access ti fer la, pou explike ki to manganiz tro for, et cetera. Nou ankor pe atann, hein, by the way. Parski to panse nou oubliye, non, nou pa oubliye. Ena boukou pe atann, ena boukou kestion poz PMC. Wi. Nou pe atann kestion, lopozision pe atann kestion, ena boukou kestion. Me selman, ase, eski zot pou reponn kestion? Parski Shakeel Mohamed ti soulev enn pwin, li pe dir kouma ki Hansard pa pe reflekte seki pe deroule dan parlman. Li pe dir kouma lor video, kan ou demann Premie Minis enn kestion, li dir twa li pou table it. Me selman kan get dan Hansard, pena okenn mansion kot Premie Minis dir he will table ki dokiman. Me zot pe edit Hansard. Dapre sa ki Shakeel pe dir. Dapre, wi, dapre sa ki li pe dir. Me li tre grav. Si sa pe arive, wi. Me mintnan, se, Mais is it a true record? Kestion se, what can be done about it? Eski zis koz dan parlman, zis dir, apre kwa? Mo pa kone eski pena enn fason gagn, pa kone, mo pas par lakour pou ki remedy to the situation. Eski se zis, sinon nou trouv nou dan enn sitiasion, be, Speaker fer sa ki anvi, Hansard pe edit. Hansard kouma pe edit, e vwala, sa ki pa, pena nanye kapav fer kont sa. Me to bizin asize, to labouzi rouz, atann 4 an, 5 an, avan pran sanksion. Mo pa kone, mo pena enn repons lor la. Me kler, enn zafer ki bizin konpran. Lopozision, ki Shakeel, ki lezot, ki Navin, ki Bérenger, pe vinn dir, ena Roshi sirtou, ena ariv ler pou le gouvernman lev pake ale. Ena ariv ler pou Prime Minister lev pake ale. Sanz disk papa. Anfin, nepli servi disk aster, nepli servi CD osi, servi sanz USB, mo pa kone mwa, oubien met enn lot MP4, MP3. Bann la pa pou lev pake, pa pou ale. Wi, me zot, dan bann la, zot plas, zot lev pake, zot pou ale. Me selman. San dialog, non, rod enn lot zafer, fer enn lot fason. Gete kouma pou al prouve ki bizin vreman push them out. Mo pa kone kouma. Wi, me eleksion antisipe, kouma to gagn eleksion antisipe? To pa kapav tir kaka met pete. Right? To pe dir MSM lev pake ale. Me kisannla pran so plas? Travayis? Bone blan, blan bone. Exactement, me to pa kapav. Better the devil you know. Parski get sa, it's simp. Ale, poz lakestion. To ti MSM avek tou sa bann skandal. To panse PTF pa pou vini avek so bann demagozi isi? Li parey. Setadir, bann dimoun la reste, me leskandal ki zis sanze. Yeah. Me li parey. Me alor, si ou anvi skandal la sanze, oubien sanz dimoun. La, dakor, le pake ale. Me selman, kouma, kisannla to met la? Absoliman. Me bann la vinn ek so lekip ansien dinozo, samem li atann. Me mwa, mo pansman, me la, mo prefer Pravind Jugnauth la, malgre ki tou sa bann dal pe fane la, ki mo trouv sa bann dinozo travay sa. E mo, me si mo klarifie kifer mo dir sa, parski sak fwa mo pe dir, MSM donn sans bann zenn. Pou le moman. Ok, ale, pou le moman, biensir. Me selman, konpar li avek bann lezot parti, non, parski mwa, mo pou le zenn, mwa. Mwa, mo ni travayis, ni MSM, ni MMM. Mwa, mo anvi, kone mo pwin. Mwa, mo anvi 61 indepandan dipite, 60 indepandan eli. Right? Lerla, zot form enn parti par rapor avek zot manifes, lor ki bann eli zot, zot regroup zot, zot form enn gouvernman, zot gagn soutien avek servis sivil pou diriz sa pei la. Mwa, mo anvi sa, mwa. Mo pa anvi retann tou sa bann non la, parey. E parey kouma tou sa bann board ki ena dan bann institision la. Sa tou ale sa. Le problem, se ki mwa, fransman, mwa, mo bizin sanz. Se pa le sistem ki bizin sanze. Ok? Li bizin sanz dimoun. Sanz dimoun, sanz kandida. Tou. Sanz fason vote. Sanz fason vote. Sanz board members. Ok? Tou dimoun indepandan. Tir tou political interference, MBC, ICAC, MSB. Vote pa, sa zafer political nominee la, pena sa. You find the best people for all these jobs. The best people for the MBC, the best person in charge of ICAC, les bann la zer zot mem. Ok? Lerla, zot ena bidze, zot zistifie sa bidze ki zot gagne la avek gouvernman par rapor avek results. La, an se moman, nou gagn travay. Parski nou pa kapav nek blan bone, bone blan. Se tou parey. Absoliman. Se sa, se sa, sa, se sa, fwa le mesaz, sa, sa. Se tou, se tou. E boukou dimoun pe dir koumsa ki zis MSM fer lakwizinn Petit Copain. Me dimoun bizin rapel Airways, Kofi, Soornack, Betamax, Dita, Sarako, Sitaram. Kamaldien ti pe explike ki, kouma dir, ena dimoun dan samdi pe al PSC, pe tir dosie, pe fer de sort ki azan travayis ki rant ladan. Alor, pa tou finn fer li. Hein? Tou finn fer li. Tou finn fer li. Me alor, to pou tir MSM, to met travayis. Me pena okenn sanzman. Alor, mwa, mo panse ki the less evil, se MSM. The less evil. MSM. Bon, me bon, vwala, me mo pena plis ki sa pou azoute. Apre, to ena kiksoz pou dir bann la? Non, non, nou kouver sa ki ena, epi dan laktialite set semenn si. Yeah. E mesaz, kouma sak fwa nou pe dir, se fason ou vote, la prosenn fwa, kouma ou vote, ki ou vote, ki dimoun ou vote, pou ki ou vote. Se sa ki fer ladiferans. It's not lanblem, se pa kestion soley, leker, lakle. Ouais. Lakle la dan ou lame. Ouais. Pa vot avek leker, vot avek lespri. E pa vot dan lakle osi, hein. Alor, bann kamarad, mersi boukou pou zot swiv sa. Bann kamarad volonter ki pe al donn koudme pou Wakashio. Ok, mo swet zot bon kouraz pou nou fitir zenerasion. Mo ti anvi dir zot koumsa, sorry, be nou zenerasion inn fane, nou bann granparan devan nou osi inn fane. E mo espere ki nou pa tro fane, parski mo anvi gard pou nou bann zanfan deryer nou, omwin enn sanblans d'enn pei kot zot kapav epanwir e ankor ena lanvironnman. Alor, la mo pe deza apologize to the future generations, parski tou bann zenerasion avan zot la, tou dimoun inn fann dan la. Me anfin, sa mo kou de gel. Enn kou de gel. Ok, bann kamarad, mersi boukou. Episode 7, Aha Uncut. Espere zot kontan sa. E a la prosenn. Aha. Bless.